manusia. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan nèka mangkèn patut berhati-hati, mau dibagaimanakan anak kita ka'dinto. Akhèrra para rabu kita punya usaha. Apa usahanya? Èpasemma' ka lembaga pendidikan, èpasemma' ka mosolla, èatorraghi dâ' ka kiai yang akan mendidik itu. Karena kita terus terang, karena dari saking dekatnya dengan anak, kaulâ bân panjhennengngan dhâng-kadhâng ka'dinto ngadâ'ân nèserra daripada mendidiknya. Ngadâ'ân nèserra. Dinah ra. Jârèya malem tèdung, jârèya cè' malem, dinah makè ta' abhâjâng. Dâremma, Bu? Bâdâ, Bu, sè nga' nèko, Bu? Sip. Berarti sampèyan ngako. Ghulâ cè' lebur mon rèng sala ngako. Sè ruwet nèka mon rèng sala paghi' ta' ngako, ngako bhendher. Nèka ruwet nèka. Nèka nyaman batarul haq. Dhâddhi orèng ta' endâ' èbâlâi. Dhâddhi sampèyan, dinah ra, jârèya malem sè noro' imtihan, dâlâ malem, dinah la. Abhâjâng. Omor sè èbitong 11 taon. Padahal dhâbuna Kanjeng Nabi ghân 10 taon bhâi usaha pokol. 7 taon soro. 10 taon pokol. Nah, kan dhâbuna Kanjeng Nabi, "Dinah ra nèser." Ngadâ'ân nèserra. Tapè mon èpassra'aghi ka kiyaè, mon lambâ' kan sampè' èpangèdhep nèng è mosolla. San èpangèdhep nèng è mosolla, ah, panjhâlin. Kan bhâi nyamaè ghuru ketthok. Apa malèndhâng nèng dinna' rèya. Malèndhâng, èlaporraghi ka rèng towana, "Ghulâ èpokol, ghulâ." "Sapa sè mokol?" "Ustad." "Arapa polana ta' dhuli jâgâ?" "Iyâ, ta' la biyasa." Nèng lambâ'. Mon samangkèn ghulâ èpokol nèng. "È dimma, Na'?" "Nèka dhuli malèndhâng." Mayu tar ka polisi. Visum. Sè lè visum, ustadda mondhuk, Pak, nèng Yokoman. Banyak sekarang kasus-kasus. Gara-gara nèka èteggur polana anu, polè èteggur. Sampai ditegur oleh gurunya, wah, gurunya ka'dinto ternyata dipolisikan. Bânnya' mangkèn nga' nèka. Karena aturan-aturan itu, ya memang aturan itu muncul dari satu kasus, gitu. Pembulian, kekerasan fisik, pas kemudian ada aturan. Kemudian ketika aturan sudah ketok palu, des, lah nèka pas dibuat kesempatan oleh orang-orang yang ternyata memang bersalah, pas can nèng è aturan kodhu laporraghi, wè laporraghi ongghu, maso' ongghu. Polisi lè rèpot, soro panggil, panggil ongghu. Soro apa maso' mondhuk, mondhuk ongghu. Apa jhâ' dimma jhâ' rèng bâdâ morèd nyekkel ghuruna, ghuru? Sampè' ècekkel ghuruna. Mangkana ru-ghuru mangkèn bâk usaha ajhâr lat-silat rowa. Bâ cekkel bân-sambân. Jhâ' morèd mangkèn nèka lap-hèlap. Nè'-kènè' mon na'-kana' kèng otekka jâ-rajâ. Mon lambâ' nèka sè nyama morèd nèka jâ-rajâ kèng otekka nè'-kènè'.